Nir malä kɛ nhiam kä nath diaal tin kɔn ti liɛŋ kä ruacni kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, ŋut kän kɔn wä rɛy ruac ɛn banɛ lat, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe, kiɛ ku jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ruac ɛmɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ mɛn dan ca lat SPLM-IO kɛnɛ dec ni South Sudan People Defense Force, kɛnɛ Ramadan ɛn ci gua̱c kɛnɛ SPLM-IO ni Simon Maguek, banɛ ruacnikiɛn diaal in kɛn kɛ lat banɛ kɛ liŋ, kɛn gɔny kɛ ro̱diɛn kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Guit County kä Lɛr. Banɛ ruac ɛn banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel, go̱r ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn wä gua̱n tin kɔn tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn ko̱r dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Lɛr kiɛ kä Guit County, ri̱w nɛn ti ŋuan jiɛth lɔcdiɛn, ca lat ɣöö ci Simon Maguek, cɛ SPLM-IO, cɛ jɛ yuan mac, kiɛ cikɛ gak kɛ SPLM-IO, mi nyuɔth ni ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kɛn ɛ lat kä kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw tin kɔn ci nyieny rɛy wec in wi̱ni banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn lat kɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ bi kulɛ mal a jek kä Nuer Online TV. Banɛ cu kɛ lɛr dan ɛn dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thäänydɛ mɛn cä lat ni wen, ca lat ni ɣöö ci kumɛ SPLM-IO kɛnɛ dec ni South Sudan People Defense Force, cikɛ ro̱diɛn guany kɛ kui̱ ko̱r ɛn ci tuɔɔk kä Guit County kä Unity State, kɛ cäŋ Kuɔth kiɛ kɛ Saturday. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Major General, ram mi cɔal kɛ Yai Pazal, Ramadan lɛ SPLM-IO spokesperson kiɛ Ramadan la lɛri kiɛn lat. Cɛ lar nɛnɛ. Cɛ lat ɣöö ca kä mak, ɛn makä ca makä, ɛn wut cɔal i̱ Yai Pazal, ran SPLM-IO. Cɛ lat ɣöö kɛn ca jɛn tëë kä SPLM-IO Sector 2, jɛ ram dan la lɛr la ka lat ɛn wi̱ni. Cɛ lat ɛn ɣöö Lieutenant General Maguek Gai, Maguek Gai militia force kiɛ dec ni Maguek Gai, kiɛ dec ni kɛ tin ci ro̱diɛn mat kɛ dec ni South Sudan People Defense Force cikɛ SPLM-IO ci kɛn ɛ mak dhɔriɛn kä Guit County, wi̱c cɔal kɛ Kai Gai. Cɛ lat ɛn ɣöö ma̱a̱k kɛ kɛ thaa 8 kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ nyothɛ jɛ kɛ wäär ca kɛ ma̱k in gua̱a̱th mi. Cɛ lat ɛn ɣöö tuɔɔk ko̱r rɔɔdɛ kɛ thaa 8, kä cuɛ wä cuɔ̱ŋni kɛ thaa 9 kɛ jɛn wäär ɛmɔ kiɛ kɛ run waŋ, thaa 9 run waŋ. Kä ci ko̱r cɛ te kɛ thaa 1 kiɛ cikɛ te kɛ thaa 1 rɛy ko̱r gua̱thdan ci ko̱r cɛ rɔ la̱r thi̱n rɛy wec ɛn wi̱ni kä Kai Gai, dhɔrdan ɛn te SPLM-IO thi̱n. Simon Maguek, cua dicdɛ, cua jɛ juɔc jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci kɛn go̱r ɛn ɣöö dee kɛn SPLM-IO dhɔriɛn dee kɛn ɛ kɛp kä Guit County. Ca lat ɛn ɣöö ka̱n pek ɛn ci li̱w, ka̱n ɛ lat ŋotdɛ thilɛ mi ca lat kɛ kui̱diɛn, kui̱c government kiɛ kui̱c ɛn da̱a̱n te Simon Maguek thi̱n kɛn kui̱c ɛn da̱a̱n te SPLM-IO te thi̱n. Ca lat ni jɛ ni kɛ gua̱th ëëdan ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk ca lat ɣöö ci ca ram mi mɔ la kuäär kä South Sudan People Defense Force ca jɛ näk kä ca dec ni bäkɛl bä ca kɛ näk. Kä ci SPLM-IO cɛ lat ɣöö ɛ ram kɛl kä ruaadɛ ca moc kɛ buɔ̱tdɛ kä kɛ. Nɔmɔ wa ka̱n ɛ confirm kiɛ ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ mi ci rɔɔdɛ la̱t ɛnɔ. Duŋni ɣöö cikɛ gua̱cni ro̱diɛn. Mi ci pay kɔn latdɛ ɛ kui̱ SPLM-IO kɛ duɔ̱ɔ̱pdan gɔny kɛn South Sudan People Defense Force kiɛ Lieutenant General Simon Maguek ɛn ɣöö ca gua̱diɛn ca ji̱ mak. Banɛ mi ca lɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, Simon Maguek banɛ jɛ lɛni liŋ bä. Kä kɛ kui̱ Lieutenant General Simon Maguek Gai, ca lat ni ɣöö cɛ thiay kä SPLM-IO kä cɛ wä kä South Sudan People Defense Force kɛ kɔr pɛn ti cop kɛ bärɔw tëë ci wä. Kä ci Lieutenant General Simon Maguek Gai, cɛ jɛ lat ni ɣöö kɛn dicdɛ kɛnɛ SPLM-IO kɛnɛ jɛ mak kiɛ kɛnɛ jɛ dua̱ny mac. Cɛ lat ɣöö ci dicdɛ pa̱ny cɛ wä rɛy ruɔ̱ɔ̱pdan ɛn te SPLM-IO thi̱n. Duŋni ɣöö kɛn dicdɛ kɛnɛ SPLM-IO kɛnɛ jɛ mak. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ wä kɛn rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛ jɛ, cɛ lat ɣöö wä kuany kɛn kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Wä kuany kɛn kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ jɛn rɛy ruɔ̱ɔ̱p ti dee kɛn dhɔrkiɛn dee kɛn kɛ la̱t kɛ jɛ kiɛ dee kɛ tiec dee kɛn kɛ la̱t thi̱n. Cɛ lat ɛnɔnɔ. Gua̱thdan dee kɛ tieckiɛn la̱t thi̱n ɛ Guit County. Guit County jɛn gua̱thdan dee kɛ tieckiɛn dee kɛ la̱t thi̱n, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ kulɛ cieŋ ɛn wi̱ni. Kä cɛ lat ɛn ɣöö cɛ dec ni kɛ jiök ɛn ɣöö palä ko̱r kɛ jɛn mi kɛp nɛy ko̱r cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, nɔmɔ cɛ jɛ lat ɛn Ramadan ɛn la kuäär kiɛ mɛn te South Sudan People Defense Force kɛ tetdɛ rɛy wec ɛn wi̱ni kä Guit County. Ci kɛn kumɛ ni da̱ŋ rɛw, kɛn kumɛ ni da̱ŋ rɛw tin kɔn ci nyieny kɛ cäŋ Kuɔth. Ca lat ɣöö nikɛ gua̱thidan ci ko̱r ci tuɔɔk jɛ ci ji̱ wec diaal cikɛ puɔ̱t. Kɛ kui̱ ko̱r ɛn ci tuɔɔk kɛ kui̱ dualkä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee dɔw dee rɛ jiɛɛn dee raan dee rɛ jɛ ɣöö näk rɛy wec. Kiɛ dee raan dee rɛ jɛ moc kɛ buɔ̱t ca lat ɣöö cukɛ puɔ̱t. Kɛ kɔr pɛn da̱ŋ bärɔw tëë ci wee Lieutenant General Simon Maguek Gai. Cɛ thiay kä dec SPLM-IO ɛn ti piny Doctor Riek Machar Teny. Kä cuɛ wä kä cu jɛn ram kɛl kä South Sudan People Defense Force ɛn te piny ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn cɛ thiay kiɛ cɛ jiɛɛn kä SPLM-IO piny Doctor Riek Machar Teny kä cuɛ wä ɛ la ram kɛl kä South Sudan People Defense Force. Cu jɛn ɛn cu wä rɛy wec kä Juba. Jɛn rɛy wec kä Juba kɛ cuɔpdɛ cua jɛ lor kiɛ cua jɛ ka̱m luth. Ɛ la̱t kumɛ tin di̱t ni kɛn rɛy kumɛ kɛ SPLM tin te piny Salva Kiir Mayardit, kɛ jɛn gua̱thidan ëë ci cɛ thiay kɛ jɛ. Kɛ kɔr pɛn da̱ŋ bärɔw, kɛ kɔrɛ cu tuɔɔk ɛn ɣöö ci jɛ ram ɛmɛ ramdan la Lieutenant General Simon Maguek, cu wä rɛy wec kä Guit County, kä cu tekɛ ruany ti ca lat ɣöö jɛn go̱rɛ jɛn ɣöö derɛ SPLM-IO derɛ jɛ moc, kiɛ derɛ ka̱m a gua̱thdan tekɛ thi̱n kä Equatorian, kä Kaigai. Kɛ ɣöö jɛn ram mi jiɛn thi̱n, cɛ kulɛ thiay ni jɛn. Ɛ nyɔk kä analysis kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca guic kɛ jɛ bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee dee ni kɛ dee kɛ jiɛɛn bikɛ wä rɛy ruɔ̱p kɛ gua̱thdan ti SPLM-IO tëë thi̱n, ca lat ɔ bä nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ bä. Kɛ ɣöö kamdiɛn tëë kɛ riɛk, ci kɛn dee wä kɛ kuany rɛy ruɔ̱pdan ti nɛy tɔ̱ tekɛ thi̱n, dee kɛn rɔ̱diɛn lɛ moc gua̱a̱rdiɛn mi dee kɛ wä lät thi̱n. Cäŋ ni mɛn ɛ gat dhuaar in wi̱ni, ci cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca guic kɛ jɛ. Kɛn ti kɛ gɔɔyni tin ca lat, nath in kɔn tin ci nyieny rɛy wec kä Lɛɛr County, kɛ kui̱ South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IO, kä ci SPLM-IO ci kɛn wi̱i̱ lat ɣöö go̱r ni ɣöö ba dhɔriɛn ba jɛ ka̱n, kiɛ ba gua̱thdan tekɛ thi̱n ba jɛ mac, South Sudan People Defense Force. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛ rualdan ci tuɔɔk kiɛ jɛn gɔɔyni mi naan ci rɔ̱diɛn gɔany kɛ jɛ. Rɛy wec in wi̱ni kɛ kui̱ ko̱rdan ci tuɔɔk. Kɛ gua̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia lɛr in kɔn la nööŋ kɛ, bia kɛ jek ɛ lɔr kiɛ bi yɛn kɛ cua mal a jek kɛ gua̱thdan cikɛ tuɔɔk kɛ jɛ. SPLM-IO kɛnɛ dee ni South Sudan People Defense Force tin te piny Lieutenant General Simon Maguek, jɛn gɔɔynidiɛn kɛ rɔ̱diɛn cia nɛnɔ, ram ɛmɛ ci ɛn mɛk raanɔ, ram ɛmɛ ci ɛn mɛk raanɔ ma̱a̱ kɛnɛ, mi nyoth ni ɣöö cärɛ kɛ misunderstanding kiɛ thil li̱eŋ mi kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ ɛ jɛ. Kä mi ciɛ thil li̱eŋ derɛ gɔaa ɣöö dee kɛn avoid kiɛ dee kɛn rɔ̱diɛn woc kä ɣöö dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ li̱w lɔrä baŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋic. Okay, kä mi ɛ military tactic kɛn ɣöö bi ram bɛ kac bɛ lar kiɛ bi ram bɛ thuɔ̱k bɛ lar kiɛ bi kɛn da̱ŋ rɛw bikɛ ka̱ny bi kɛn kɛ lat. Nɛmɛ ci mi gɔaa bä bi raan bɛ wä li̱w baŋ kä dec, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn kä run ba ji̱ lɔ deny, ci thilɛ mi ci tuɔɔk nɔmɔ bä riɛk ce̱tkɛ nath in kɔn ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Kɛn diaal ti cikɛ ti gɔw dee nath car bä ɛn kɛn SPLM-IO kɛn nath in kɔn la South Sudan People Defense Force ti la gaat South Sudan kiɛ gaat Nuääri tin li̱w kɛ tin nath kɔn li̱w kɛ gaat Nuääri kɛn diaal both side kiɛ pek ɛmɛ kɛnɛ pek ɛmɛ kɛn bun da̱ŋ rɛw ti gaat Nuääri ti kɛ thi̱n kɛn gaat Nuääri tin li̱w kɛ gaat Nuääri ti dee lɛn ni Nuääri kä. Nɛmɛ go̱rɛ car mi gɔaa kä nath in kɔn la general kiɛ nath in kɔn tin te nhiam tin tekɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ ɣöö bi naath bikɛ li̱w. Ɛ cäŋ nɛmɛ ɛ military tactic kiɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p dee cɛ mi bɛ go̱rɛ ba jɛ kulɛ nhɔk kɛ jɛ, kɛ ɣöö mi cɛ lar ca ma̱k ɛ ŋak kiɛ ka̱n ŋak ka̱n ɛ ma̱k, nɔmɔ kɛ ɣöö ba jɛ kulɛ nhɔk mi ɛ duɔ̱ɔ̱p mi use kɛnɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö li̱w naath lɔrä baŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn. Dee car duɔ̱ɔ̱p danɔ dee wec dee jɛ kam nhial kɛ jɛ kiɛ dee jɛ develop kɛ jɛ, nɛmɛ dee ram mi gɔaa. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ŋot ni naath wä kɛn kɛ mi li̱w kɛ, kä naath kɔn li̱w bä kɛ Nuääri, ri̱wdiɛn ni ciaŋ kɛ Nuääri. Go̱rɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa dee kɛn rialikä, kɛ duɔ̱ɔ̱p danɔ dee Nuääri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ kiɛ dee kɛ tëk kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ naan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t, go̱rɛ ni wä ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, ban cu cuɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.